Büük sıcaklar genä bizim regiona döndü. Büün soluun temperaturası 33 gradusa etişti. Kasabanın yaşayannarı nışannadılar: lääzım saat 12-dän 16-ya kadar gölgedä bulunmaa, giinmää incä rubaları hem unutmamaa başını örtmää, güneştän korunmaa deyni. Ne kalsa içkiyä, insannar lääzım ayırsınnar eşil çay ya da su. Водичка. Su sık içerim, gölgedä oturêrım. Havaya karşı durmayacan. У меня старый рецепт. Всё лето я пью по таблеточке аспирина 500 утром. И меня это спасает. А были случаи, когда у вас... Bendä eski nasaat var. Bütün yaz bän içerim aspirin, beni o kurtarêr. Çok su içmää lääzım. Yanında herzaman su lääzım olsun. Savaşın taa zeedä zarzavat, eşillik hem meyva imää. Всё время пить воду. Ну и стараться есть зелень. Огурцы, помидоры, с мясом сладким ограничиваться. Почти никуда не выхожу. Вот, сегодня просто в поликлинику надо меня привезти. Taa sık evdä oturêrım. Poliklinikaya lääzımsa, beni götürerlär. Evdä kondiţioner var, dinneneriz. Напитки холодные из холодильника пьём. Evdä temperatura ii, çok su içmää lääzım. Komrat kasabasının bir medik merkezin doktoru Anna Buzacı nışannadı, ani lääzım korkmaa bu büük sıcaklıktan, var nicä gün başına geçsin. Sabaalän hem avşamnän çıkmaa solumaa, nicä deerlär, ayırda da. A yakêrkan güneş, diil lääzım gezsinnär, ona lääzım giinsinnär. İli biyaz kasadan kosınочкилär, şlâpa, palale, olsun kafası kapalı. Hem dä olsunnar biyaz, açık, neselä, diil kara ruba giinmesinnär onnar, bölä işlär. Su olsun yannarda, tabletka. Sıcaktan insanın tansiyonu kalkêr, kalbi taa sık düüler, başları döner hem kusacakları kalkêr. Zor oluşlarda var nicä insan kendisini kaybetsin hem kırçan olsun. Kim, значит, kimdä var bölä hastalık, nicä serţası, давление, sahar, küçük uşaklara, o insannar, ani içerlär biraz içki, diil lääzım bölä işlär yapsınnar, потому что onnara olacek prost. İçmää alkogol sıcakta zap ediler. Ţigara çekmää pek kötü insanın saalıına deyni. Nicä te onnara deyni, kim çeker ţigarayı hem yanında duran insana. Marina Topal, Maya Sadoviç, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär.